Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti banwar, ti pagaryan. Nasingpet a leader ni Ari Priam Obing. Kastamot laeng ti asawa na ani Reyna Zula. Nabaknang kanalawa ti pagarian asako penda. Kat amin dagiti agindag, makuna anaduras kan nasaya ti panagbiagda. May salaeng ti parikot ti pagarian. Isu ti kinadakas ni Draco. Maysa paraswa nga at daan nangisit apan nakabalin. Kat kayat na asakupan ti pagarian. Iti maysa nga aldaw, kat. Madaydayaw nga ari. Adaman na naipadamag nga agindag adin ang ran ni Draco. Anya? Nagturungan ni Jay dagiti kakadwak. Napanda kinita, no kasano matulungan tayo ti masaknan. Nasaya at no kasta. Kasano nga tama sulbar ti parikot, may papan iti dayjay a Draco. Napatag nga ari. Naska na masolusyonan ti parikot. Taging gangada ni Draco nga gisaksaknap iti kinadakas. Sigurado asaan mo't nga gulimag ti pagarian. Kumusta ti panagsanay mo, Ruth? Nasaya at mat, ina? Saan arumpag ngagsardeng ka ngagsanay, nga oray makuna amay sakan amaingal. Di kagdanag, ina. Kasta at talaga ti aramida. Nasayaat. Takas iti naibagakon kan ka. Maaramat mo ti kinasiglat mo. Tapno maisalakan mo ti pudpudno. Aparakan ka. Amom, ina? Dayta ti pay la maawatan, nga uray anya ti aramida. Kanayon nga ibagam kanyak dayta. Ngamjak ammo no anya ti kayat mo asawan. Maamuam tumot laeng, Ruth. Maawatam tumot laeng, no apay akanayon nga ibagakan kadayta. Saan nga ta amadusdusatan, gapo iti nagbasulan ta iti napalabas, asawak nga ari. Reyna Zula. Iso siguro asaan apulos nga agulimag ti pagarian nga iturayam. Saan asawa ka, Reyna? Saan ka ngagsao iti kasta? Awan ti basol ta. Asawak nga ari. Mamati ka masulbar matlang ti parikot ti pagarian. Saan ka mapukawan iti namnama? Maparmukmut lang dayjay a Draco. Dat-datlag asarming. Ipakitam kanyak no anya ti mapasamag iti masakbayan. Kayat ko amay matangan. No anya ti pagbalinak kadag iti masungad nga aldaw. Impakitam kanyak anak asu utak iti korona. Kaya tasawan dayta, siya kon tagbalin niya ari. Talaga asaanin na malapdaan tinaituding agasat ko. Sigurado nga agbalinak nga ari, tasyak tum ti agari ti pagarian ni Ari Priam. Adda pa'y pagpakitam dat-datlag asarming? Ne. Makitak ti bakik? Dara-dara ak anak adasay! Anya ti kay tasawan dayta? Ipakitam kanyak! No asino tinangaramid kanyak iti kasta dat-datlag asarming! Dat-datlag asarming! Imbagagmat
Ngay ipagkitam no asino tinangaramid kanya iti dakas. Ipagkitam tapno amok no asino ti rombeng nga ano pa. Sige ka kadwa! Alaan tayo dagiti pakairanudan tayo kadagiti tayo tao! Isanguan nyo! Baka yung andakas ti aramid na! Man nakibiyang ka, babae! Kakadwa! Paano mo ganyan tayo ta? Sa andak akabaonan! Oh! Ya! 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 Napatay mo dagiti kakadwa ka. Katuray si ka! Parmagan kamat! Di nagkabalan! Ayop! Nagyaman kami kan ka. Tayo salakan na kamay. Awan ang yaman na! Di kayak danag! Kadag lang itaglawlaw amang salaknip kada kayo! Manipod kadagiti kas kadagitoy ama nagdakdakas! Maipagpanakkel ka talaga, Ruth. Kadagiti naglabas amon arangat, mamatiak akabaula mo na sarangtan, ti kang runaan akabusor mo. Anya ti kayat mo asawan, ina? At damay sa aparswa nga adipan, tinangisit apan nakabalin. Kaya't naasa ko ti pagarian ni Ari Priam. Drako kadi tinagan ti kanayon amang riribok iti pagarian ni Ari Priam, ina? Juan, Ruth. Kat dagiti naparmak mo alalaki adakas ti aramid da. Mamati ak abuyot na dagijaya. Ina, Kas na ko na akon. Talaga anakasaganakan amang sarangat kan kuana. Isu nga itamat laeng. Ipaimakon kan katibalitok nga espada. Nga isulaeng ti makaparmak kan ni Draco. Babae ang maingal kun am asawak nga ari. Uwan, asawak arin. Suday tatimbaga kanyak dagiti sultado. Sigun kano kadagiti agindag iti pagarian at tinulungan dahi a babae. Naidumduma kano ti kinasiglat na. Anya, asino day jay a babae? Saan ko pa'y nga amo? Ngam paspasapul kon asawa ka rin na. Asawak nga ari. Amangan no day jaya na maingal a babae ti solusyon iti parikot ti pagarian. May papan kan ni Draco. Sapay la ko mga rod. Asawak nga ari. Sa bali tagparparik na kanyak may papan iti ibagbagam ang maingal a babae. Anya ti kayat mo asawan? Asawak aray na. Datdatlaga sarming. Ipakitam kanya. No asino jay babayan ang parmag kadagiti binilin ko nga gisaknap iti kinadakas. Datdatlaga sarming. Ipakitam kanya. No asino day jay a babae ko na. Awan ti sirbim si kasarming. Saan ka nadatatlag? Iso abuongin ka man layan! Dahil tatirombangkan ka. Saan ka apakiranutan? Siya ko na mismo, timang sapon iti dayjay a babae. Parmagat no asino man dayjay! Saan pa'y anasarakan dagiti kakatwa ka soldado dayjay a babae? Madaid tayo nga ari. Soldado, nas ka na makita yun dayjay. Mamati akadakkel ti maitulong na kada tayo. Ar-aramidan mi ti amin. Madaydayaw nga ari. Ang mga nukalat man na dumarok dayjay a Draco. Ang mga nanya man ti mapasamak kadagiti agindag iti pagarian. Maawatak ti marikrik nayo. Madaydayaw nga ari. Jakon kayat nga dapay maisagmak kadagiti itoraya, soldado.
Isuanas ka na maparmagan ni Draco. Tapno agulimag meten ti pagarian. Adda marikrik nakapagat niya at dalangit asitag. No sa anak amariro, adda tasitag ko ti sapsapunak. Draco! Nagpintas kameten, ababay. May bagay launay kanyak ti kinapintas mo. May bagay kang agbalin arenak, no siya kung ti ari ti pagarian ni Ari Priam. Saan mo abagay ti agbalin nga ari? Gaputa addi po nakatidakas apan nakabalin. Diwa mo ti sasawam, babae! Adtuyak! Tatno gibusan kan! Sakbay ang makaisaknap kapay itinakarkaro a kinadakas! Di nakabailan, babae! Adagan ka ti balitok nga espada? Wen! Tasigon iti inak. Dayto iti maggibos iti kinadakas mo! Nukas tangrod! Nasken apatayin ka! Ultimo ti espadam kat nangisit. Kasmatla iti kinangisit ti pusom. Yeah! Nasiglat ka, babae? Ngam saan? Nagadungamin nga ibagbagam. Isoday ta! Di mo nasiputan ti panang duyok kukan ka. Isum nga ita! Agkibusan ti kinadakas mo! Draco! Anya tinagan mo, nasiglat a babae. Ruth, madaydayaw nga ari. Agyaman akong karot. Iti panang parmak mo kan ni Draco. Sigurado nga agulimag kan ti pagarian. Inaramid ko lang ti rumbang. Madaydayaw nga ari. Ah, Ina? Kasano akalat ang nagparang ka dito eh? Awan, ti imposible kanyak, Ruth. anya ti mapaspasama. Ina! Nagbaliw ti langham. Imubingkan. Kan nakapimpintas ka. Ina! Daytoy ti pudpud no alangag, Ruth. Dain ba nga oras mo, Ari Priam? Encantada, Vanessa. Siyak nga, Ruth, madaydayaw nga Ari. Ina! May saka nga engkantada. Matikawag. Anya ti mapaspasamak. Dumngag ka, Ruth. Isalaysay ko kan ka ti amin. Itaan ti na ituding akan ito. Tapno maamuam ti agpayso. Itaan ang mailawlawag kan ka. No apay akanayon nga ibagak. Asikan to ti mangispal. Iti pudpudno aparakan ka. Nakaragrag sa akak. Anak ko a prinsesa. Inak, aray na. Sapay la kuma. Tasaan ka agumura kada kami iti amaham. Saan mat? Inak, aray na. Ngamin, nasingpat tinabangunak nga ina. Ajak impagarup amay sagayam nga engkantada. Kanno diyo inaramit ti kasjay. Amangan no sa anak matlaan nagbiag. Gapo iti sakit ko, idi maladagaak. Prinsesa Ruth, anak ko. Maragsakan ak unay. Tamakaden nadakan. Jakla impagarup asi ka mismo a prinsesa. Ti agbalin abanwar ti pagarian. Nawaknitan ti kinapudno a kinatao ni Ruth o Bin. Iso a manipod nakasublin daytoy iti palasyo. Nakarkaron anak balin anaragsak ti pagarian.
taammo dagiti agindag, akadenadan, ti banwar, ti pagaryanda. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.